metten, ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Well, kumustakayo manen a sukimi? Naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ala, sige! Kas iti sigud a di pay met la a nagbaliw, adtoy manen ti maysa nga istoria nga inkam ipaay kadakayo. Ket siempre, istoria a naadaw manipud iti dinto agkupas a padas ken pakasaritaan toy kakaisuna. The one and only a bidatayo, anay, Kapitan Enteng! Ania met dayta nga arubayanen, nagrugit? Ay, dimo met ibaga ti kasta, a. Ta binigat ken minalem met nga agwalwalisak, Mare. Saan a dita arubayanyo ti ibagbagak. Diay arubayan da Mari Tuyang. Kuna la ketdin no ti arubayanmi. Na, na, nagadu nga agpayso ti agkaiwara. Bulong ken papel. Dina pay mawalisan? Ay, kasano a mawalisanna, Mare? Ket minalem, binigat, inaldaw a mapan makitsismis. Ay, wen ngarud a. Adda pay nakaibaga kaniak a nakasapsapa pay laeng mapanen makitsismis. Always on time. Ay, unay la ketdin daydiay a kumareta. No diay koma arubayanna ti walisanna, di mayat. Ay sus! Siak manen ti pagtsistsismisanyo. Naa. Addaka met gayam dita malikudanmi, Mare. Itayak pay ditoy. Isu nga amin nga imbagbagayo, nangngegko. Awan met ketdi dakes nga imbagbagami a. Saan kadi, Mari Banang? Ay, pudno dayta, Mari Kuanang. Dagiti imbagbagami ket pudno. Ngamin, talaga a narugit ti arubayanyo, Mari Tuyang. Dimo pay mawalisan met. Ay, wen ania? Apay nga ita laeng a nadlawko dayta? Na, inuraynakami pay a nangibaga kenka. Apay, Mare, dimo makita dagiti nagadu a wara dita paraanganyo? Saan ngarud, kukumare. Inurayko a dakayo ti mangibaga kaniak. Unay ket dayta a kinaarrapmon. Ala, mabiit laeng ngarud a ta innak aglinis. Ala, inkan, darasem. Na. Ay. Masapul pay la gayam a maibaga kenkuana. Wen ngarud a. Imbag a, ta naibagata kenkuana. Aglidliniska met, Mari Tuyang. Ay, wen, Kapitan, ta naikababain met kadagiti kaarruba. Nagrugit toy arubayanmi. Wen a ta ni masungad pay ti balayyo. Nasken a no masungad ket nalinis a kitaen. Wen, Kapitan. Kasta koma a kanayon. Wen, Kapitan. Kanayonen nga agwalisak. No makita dagiti kabarangayan dayta, tuladendaka. Isu ngarud nga agpadpa-display-ak ditoy nga agwalwalis, Kapitan. Dika agisem-isem ta makita dayta bungalmo. Ay, mayat latta. Bagayko met. Bagaymo ti bungal? Ti umisem. Nakalutokan, Tuyang? Ay, dayta a dagus ti damagem ket nabambannogak. Nakabannogam? Naglinisak dita arubayan. Dimo nadlaw aya a nadalusen? Diak nadlawen. Ta nay, mabibisinak. Sikan ti agluto. Ta nagsakit ti siketko a nagmalmalem a nagwalis. Ania? Ay, aglutokan, no dimo kayat a dayta rupam ti isarunok a walisan. Naggagatka metten, Nana Tuyang. Ay, wen a, Kuarog. Nagdalusen daytoy arubayanyo. Wen, ta inaldawen a linisak. Idi, ti arubayanyo ti karugitan. Ita, isun ti kalinisan. Ay, nadlawmo met gayam, Kuarog. Ay, nagmayat gayam a kitaen no naglinis ti arubayan, ania. Pudno dayta, Kuarog. Nay, Nana Tuyang, adda natinnag a bulaw. Ay, mabiit laeng, ta pidutek. Diak kayat nga adda matinnag nga uray maysa a bulaw. Ne, apay ngay a nalayus daytoy balay, Enteng? Wen nga agpayso. Apay ngay? Ay, nagarbis laeng idi rabii. Ngem ita, naglayus metten. Kasano ngay a napasamak dayta? Ay, inka man kitaen no apay. Ay, diay sa met kanal. Ne. Apay ngay a kitaennak iti kasta? Ay, dinak ibaonen, Dungngo. Ta apay, asino koma ti ibaonko, ket duduata laeng met. Ni Kuarog ngay? Awan ni Kuarog, napan nagpasada. Ay, di rumbeng nga ibaonnak ta kapitanak. Ania? Kapitanak ngarud. Na, no kapitanka ditoy Barangay Kabildatan, ditoy balay, saan. Na. Ala, inka kitaen diay kanal. Darasem! Sige. Mapanak man laeng. Apay ngata aya a nalayus idiay balay? Kitaek man a nalaing daytoy kanal no apay. Kapitan! Oops, na! Ania ti ar-aramidem ditoy kanal? Ania ti ar-aramidem ditoy, Kagawad? Ay, napan ngamin ti danum dita tersenak. Ditoy kanal ti naggapuanna. Na, agpapadatayo? Na, uray dakayo, nalayuskayo met? Naggapuan aya daytoy a kanal? Ken nakapullatanna? No surotenta daytoy a kanal, lumabas idiay balay da Marituyang ken Kabadong. Kasta aya? Isu a kayat a sawen dayta, idiay ta ayan ti problema, Kapitan. Ay, na, inan-anoda man ngatan dayta kanal. Walis ditoy, walis idiay. Isu a naglinisen toy arubayak. Marituyang! Oh, Mari Kuanang, apay a nakikaarrubaka? Waliska a walis, isu a nagbaradon diay kanal. Ne, no saanak nga agwalis, nagadu a reklamoyo. No agwalisak, agreklamokayo latta. Hay, diak ammo no ania ti pagluglugarak, Mare. Nalayuskami ngarud. Ay, ket anusanyo a. Ngamin, ibelbellengko dita kanal dagitoy walwalisek. Ania? Wen, Mare. Ipapaanodko idiay dagiti maur-urnongko a bulbulong. Ay, perwisioka latta met, Mare. Dika man agsao iti kasta. Bawal met ti agpuor. Ania ngay ngarud ti aramidek? Ay, dakayo nga opisial, saankayo a maaw-awatan. Na, kasta lattan ti ar-aramidem, Mare? Agwalwalis? Isu ngarud ti ar-aramidek nga inaldaw, Mare. Ngem ammom, Mare Tuyang, nalayuskamin. Nagadu ti bulong a nagbarado iti kanal. Basolko manen? Ay, ket wen a. Kanayon met ngamin nga agibellengka iti bulong iti kanal. Wen a, ta idiay ti pangibelbellengak kadagiti bulong a mawalisko. Ay, unayen aya. No nalayuskayo, ay ket awan bibiangko ditan. Basta ti napateg, nalinis toy arubayanmi. Period. Nagrigat ti aglinis iti kanal, Angkel. Narigat a. Ngem nasken nga agliniskayo. Dakami laeng a tanod. Paglinisenyo ngarud ti kapitan a kas kaniak. Dagidiay koma agibelbeleng iti basura idiay kanal ti aglinis, Angkel. Kas ken ni Nana Tuyang, numero uno a pasaway. Ay, paglinisek ketdin ti bakbaketan. Apay ngamin ta bakbaketan nga agibelbeleng iti basura idiay kanal? Linisanyo ketdi. Nagadu ket a reklamoyon. Sige, ta ibagak kadagiti tanodko, ta agliniskami. Tuyang, sika met ti pagiistoriaan dagiti tattao dita ruar? Bay-am. Ha? Ania aya ngamin ti inaramidmo? Awan, adda aya met inaramidko? Ay, adda, Tuyang. Bay-am a maumada. Adu la amin nga ammoda. Mare, kitaem ni Mare Tuyang. Ay sus, agwalwalis manen. Sapay kumita ditoy. Inton kuan, umisem. Wen ngarud, kasla mangin-insulto ti isemna. Wen ngarud a. Sapay kurang met ti ngipenna. Inka man pagsardengen nga agwalis, Mare Banang. Ay, nambarak koma, Mare. Ay, addanto manen maibagana. Sigurado a nga adda maibagana. Kitaem, o. Ha? Nakitam diay nangibellenganna iti basurana? Iti kanal. Ay na, aglayosto manen toy tersenak. Ay, uray idiay balaymi, a. Apay met dayta a kumareta? Nagalas a talaga ti ugalina. Ay, wen ngarud a, Mare. Sa pay ipayapayna ti walisna. Ay na, kayatnan sa met nga agaapatayo. Baybay-amon. Sika ti makapanunot iti nasayaat, Mare. Isu a baybay-antan. Datan ti agpasensia. Enteng. Ay, agriingka man. Ay, nakasapsapa a mangririingka. Inka agkaras iti danum. Iyay! Ay, nalayos manen daytoy balay. Ay, nabigbigat. Ay, nalayos ngaruden toy balay. Ay, dimo urayen a dumanon dita pagid-iddaanta. Sa pay makaturturogak pay laeng. Na, ania ti kayatmo? Malayosta wenno inka agkaras? Ay, kua, Na, ta agpanunot pay laeng. Inka agkarasen a. Na, ta ibaonmo ket ti kapitanen. Ay, adu la amin nga ibagbagam. Saan a porke kapitanka ket saankan nga agtrabaho ditoy balay. Mari Kuanang, kasano ngay nga umayak agbayad iti utangko ket nalayos met toy tersenam? Ania? Umayka agbayad? Wen koma. Iranam pay met a nalayos. Sika met laeng ti akin-aramid. Ket ita laeng ngarud a nalagipko ti umay agbayad. Mangsursuronkan sa met. Ay, saan, Mare. Awan met pagnaak. Isu a mapanak laengen gumatang idiay sabali a tersena. Mabiit laeng. Ta yalaanka iti pagtuonam. Ay, saanen, Mare. Apay? Mapanak gumatangen idiay sabali. Na, umayka pay agbayad, a. Umayka agbayad iti utangmo. Inton maminsanen. Nana Tuyang, apay nga idiay sabali a tersena ti paggatgatangam? Kasano ket nalayos met diay tersena ni Mari Kuanang? Nalayos? Wen, diak kayat a mabasa toy sakak. Apay a nalayos? Diak ammo, a. Sa pay mapanak koma met gumatang idiay? Ay na, saankan a mapan gumatang idiay. Mabasa dayta sakam. Idiaykan sabali a tersena a gumatang. Kapilitanen, a. Ay, ala, umaykan ta agkuyogta. Kitaem met a ni Mari Tuyang. Inawisna payen ni Kuarog a mapan gumatang iti sabali a tersena. Wen ngarud. Ket no ar-arigen, isu met laeng ti akimbasol no apay a nalayos toy tersenak. Ay, uray idiay balay. Dimmanonen ti danum idiay paraanganmi. Basol ni Mari Tuyang. Talaga met. Agralitan sa, Mare. Duata laeng? Ket ania ngarud ngay? Duata met la nga apektado. Aya, duata la gayam nga apektado? Apay, ania ti inar-aramidmo, Tuyang? Awan met. Apay aya? Nalayos kano dagiti dadduma a karruba. Kay, basolka? Ania aya ti ar-aramidem? Ay na, makitkitam met ti ar-aramidek, Badong. Binigat ken minalem nga agwalwalisak ditoy paraangan. Ken? Dayta laeng met. Awan basolko. Dinak pabasolen. Apay ngay nga ibagbagada a basolmo kano daytoy mapaspasamak a panaglayos? Oho, dagita met a kaarruba. Siak lattan ti pabpabasolenda. Saan a nasayaat dagita a tattao. Ay, sus, naglayosen ditoy paraanganyo, Angkel. Wen ngarud. Uray saan met nga agtudtudaw, aglayos. Saan met idi a kastoy? Uray diay kalsada, Angkel. Nalayos metten. Ay na, kimmaro met nga agpayso. Amangan no pati diay balayko ket nalayos metten. Ay, inka kitaen. Apay, papanan dagita karruba, Kuarog? Mapanda kano diay barangay hall. Agreklamoda kano. Ta apay? Daytoy saan a mailawlawag a panaglayosna, a. Ay, apektadoda met. Uray siakto pay. Ay, no kasta, umayak met agreklamo, Kuarog. Wen a, kagawad, ta ne, apektadoka met. Wen a. Uray siak, agreklamoak met. Agreklamotayo! Wen, tapno maammuan no asino ti akimbasol iti daytoy a panaglayus ditoy Barangay Kabildatan. Ay, agreklamokayo amin? Pati siak metten a. Ha? Agreklamoka met, Angkel? Wen, ta nalayuskami met. Ditoy kaabayko, Angkel. Ha? Ta agkang-angotta. Ala, nasken nga agreklamotay amin. Mabiit laeng, Kapitan. Agreklamoka met? Wen ngarud. Ay, asino ngay ti pagreklamuanmi no makireklamoka met? Ha? Ay, wen, Angkel. Ay. Sika ti pagreklamuanmi. Isu a kasano a maammuam ngay ti reklamomi no sika met ti agreklamo? Ay, wen ania. Ay, nalipatak metten a siak gayam ti kapitan. Ay, innak ngaruden idiay lamisa. Isu ti makagapu ti panaglayus! Isu! Isu! Isu, Kapitan! Naa, masapul pay aya nga ibagayo? Bungal kunkunayo pay. Apay ngamin ta nagibellengka iti basura idiay kanal? Isu a nagpullat, di nalayuskamin. Pangibellengak ngay ngarud, Kapitan? Kunak met kenka a dagiti bulbulong ket aramidem a fertilizer. Dimo ibelleng iti kanal wenno iti ig-igid. Naa, unayen a panangkusilap kaniak dagitoy a kakaarruba. Ay, nalokoka ngamin. Sige, pagmultaentayo. Wen, multaentayo! Ay, kaasiantayo pay laeng, kaasiantayo. Ay, pasensiaantayo pay. Ta no ulitennanto pay, pagmultaentayo. Ay, Nana Tuyang, surotem ti Linteg ti barangayyo tapno saanka a madaksan. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay nga istoria a naadaw manipud iti dinto agkupas a padas ti kakaisuna. The one and only a bidatayo, anay, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.